Informasi tentang virus corona yang begitu berlimpah bisa jadi malah membingungkan. Maka dari itu, kita memerlukan protokol kesehatan yang alurnya jelas, sederhana, dan mudah dipahami. Siapa yang berpotensi terpapar virus corona? Orang yang memiliki riwayat perjalanan 14 hari yang lalu ke negara dengan transmisi lokal COVID-19 atau merasa pernah kontak dengan pasien terkonfirmasi positif COVID-19. Apa yang perlu dilakukan jika memenuhi dua kondisi tersebut? Bila Anda merasa sehat, maka dianjurkan untuk melakukan karantina diri di rumah selama 14 hari sambil memonitor kondisi tubuh. Bila Anda merasa tidak sehat atau timbul gejala, segera lapor ke petugas kesehatan atau hubungi hotline center Corona untuk mendapatkan rujukan pemeriksaan ke fasilitas layanan kesehatan. Gejala apa yang perlu diperhatikan? Demam melebihi 38 derajat Celcius, batuk atau pilek, sakit tenggorokan, sesak atau gangguan pernafasan. Apakah perlu langsung datang ke layanan kesehatan? Apabila gejalanya ringan, utamakan menghubungi hotline center Corona atau rumah sakit rujukan terdekat untuk mendapatkan informasi mengenai langkah selanjutnya. Sambil mencari informasi, ini yang perlu dilakukan. Tetap hindari keluar dari rumah, istirahat yang cukup, banyak minum air putih dan makan makanan bergizi, mempraktekkan kebiasaan bersih seperti cuci dan membersihkan area-area yang tersentuh permukaan tangan. Gunakan masker agar percikan dari batuk atau bersin tidak mengenai orang lain, bahkan di dalam rumah sekalipun. Kapan harus mencari bantuan medis tambahan? Bila gejala yang dirasakan cukup parah, misalnya sesak nafas berat, atau apabila Anda dalam klasifikasi kelompok lebih dari 60 tahun, memiliki penyakit kronis seperti diabetes, hipertensi, gangguan imun, ada riwayat sakit pernafasan, dan lainnya. Apa yang perlu dilakukan bila gejala berlanjut dan harus ke fasilitas kesehatan? Gunakan masker saat keluar rumah. Praktekkan etika batuk dan bersin yang benar dengan menutup dengan siku atau tisu. Gunakan transportasi publik. Bagaimana tahapan screening pasien di fasilitas pelayanan kesehatan? Sebelum memberikan perawatan, tenaga kesehatan di fasilitas layanan kesehatan akan melakukan screening. Jika tidak memenuhi kriteria pasien dalam pengawasan atau PDP COVID-19, maka akan dirawat inap atau rawat jalan, tergantung diagnosa dan keputusan dokter. Jika memenuhi kriteria pasien dalam pengawasan COVID-19, maka akan dirujuk ke salah satu rumah sakit rujukan, didampingi oleh tenaga kesehatan yang menggunakan alat pelindung diri atau APD. Di rumah sakit rujukan, spesimen pasien diambil untuk pemeriksaan lab dan pasien akan ditempatkan di ruang isolasi. Spesimen dikirim ke Badan Penelitian dan Pengembangan Kesehatan atau Balitbangkes di Jakarta. Hasil pemeriksaan pertama akan keluar dalam 24 jam. Jika hasilnya negatif, pasien akan dirawat sesuai dengan penyebab penyakit. Jika positif, maka pasien akan dinyatakan sebagai penderita COVID-19, diambil sampel setiap hari, dan baru akan keluar dari ruang isolasi jika pemeriksaan sampel dua kali berturut-turut hasilnya negatif. Itulah informasi dan protokol kesehatan untuk masalah COVID-19 yang perlu diikuti oleh masyarakat. Sakit akibat virus corona dapat disembuhkan. Namun begitu, lebih baik mencegah dan tidak menularkan kepada mereka yang lebih rentan. Shalom, selamat malam buat semua jemaat terkasih di dalam Yesus Kristus. Hari ini kita boleh bersyukur di mana penyertaan Tuhan bagi kita semua tetap nyata. Kita boleh ada kembali di dalam ibadah pekan penatalayanan kita, di mana hari ini adalah hari terakhir, hari yang ketujuh. Kita juga boleh diberikan kesempatan untuk sama-sama mengikuti ibadah perjamuan kudus. Untuk itu, mari kami mengajak semua jemaat yang ada di rumah, dengan hati yang bersyukur, kita boleh memasuki gerbang Tuhan dengan puji-pujian. Kita boleh sama-sama mengatakan pujian, "Kumasuki gerbang-Nya dengan hati bersyukur, karena halaman-Nya penuh dengan pujian." Mari kita boleh bertepuk tangan memuji Tuhan dengan penuh sukacita. Saya mengajak semua yang ada di sini dan juga jemaat yang ada di rumah, mari kita boleh bersama-sama memuji Tuhan. Kumasuki gerbang-Nya dengan hati bersyukur, halaman-Nya dengan pujian. Kataku, hari ini harinya Tuhan, kubersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Kubersuka sebab Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Kubersuka sebab Ia girangkanku. Tetap memuji Tuhan, mari sama-sama kita katakan sekali lagi, kumasuki gerbang-Nya. Kumasuki gerbang-Nya dengan hati bersyukur, halaman-Nya dengan pujian. Kataku, hari ini harinya Tuhan, kubersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Kubersuka sebab Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Kubersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Kubersuka sebab Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Kubersuka sebab Ia girangkanku. Musik tetap memuji Tuhan. Mari, saya mengajak semua tetap bersukacita dan bertepuk tangan, karena tiada yang mustahil bagi Tuhan. Hati kita sudah digirangkan oleh Tuhan untuk memasuki setiap puji-pujian bagi Allah. Sekali lagi, kumasuki gerbang-Nya dengan hati bersyukur. Masuki gerbang-Nya dengan hati bersyukur, halaman-Nya dengan pujian. Kataku, kataku, hari ini harinya Tuhan, kubersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Kubersuka sebab Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Kubersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku. Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Kubersuka sebab Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Kubersuka sebab Ia girangkanku. Kubersuka. Kubersuka sebab Ia girangkanku. Kubersuka. Kubersuka sebab Ia girangkanku. Karena kita sudah digirangkan oleh Tuhan Yesus, mari sama-sama kita boleh memasuki hadirat Tuhan. Kita dilayakkan untuk memasuki ruang yang maha kudus, untuk datang memuji dan menyembah nama Tuhan di dalam ibadah kita di malam hari ini, karena hanya Tuhanlah yang patut kita sembah, hanya Tuhanlah yang patut kita puji. Untuk itu, dengan darah Anak Domba, kita dilayakkan untuk menyembah Tuhan di malam ini. Mari sama-sama kita angkat pujian. Kumasuk ruang maha kudus dengan darah Anak Domba. ate tulus menyembah Yang Maha Kuasa. Ku masuk ruang Maha Kudus. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus menyembah Yang Maha Kuasa. Ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, sebab Bapa-Mu kudus, kudus, Tuhan. Sebab nama-Mu kudus, Tuhan. Kami datang ke hadirat-Mu, ya Tuhan. Bersama-sama, Tuhan, kami datang menyembah Engkau. Ya Tuhan, ya Allah kami. Mari, ya Tuhan, datang lingkupi setiap kami di tempat ini maupun jemaat yang ada di rumah, ya Tuhan. Ku menyembah, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, sebab Bapa-Mu kudus, kudus, Tuhan. Ku menyembah, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, sebab Bapa-Mu kudus, kudus, Tuhan. Sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari pesikap dirinta guna masuk kita i bas pekan penatalayanenta. Senina ras turang, sikataken bujur man Dibata si enggo naruhken kita seh ku berngi si perpudi enda. Enggo melala kata Dibata si ibegi ras si orati ras-ras guna gegehta i bas mentasi segedang tahun 2021 enda. Janah i bas berngi enda maka ibaba kita ku bas sada tema kerna rencana Dibata mehuli. Arah kebaktinta berngi enda mabai kita maka kita kepe terjeng erban sura-sura ntah perencanaan i bas geluhta, tapi si erbahan keputusen e me Dibata jine. Uga kita ngidah kai si iban Dibata mehuli amin gia i bas sada dampar la sura-sura ntah perencanaanta. Mari ras-ras kita mengketi kebaktin enda, gelah iterangi Kata Dibata kerina perukuren ras kegeluhenta. Si bengketi kebaktinta enda alu dem ketutusen ate, janah man bandu kemahan Tuhan si ipakena i bas berngi enda, itaruhken kami kam i bas pertoton. Mari radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa, mehuli kal Kam Bapa i bas kegeluhen kami. Janah Tuhan, i bas wari enda kami enggo ndalanken aktivitas kami pribadi lepas pribadi. Janah Tuhan, la lit ngasup gegeh kepentaren si lit i bas kami, guna kami ngelewatisa. Tapi kerina enda Tuhan, alu keleng dingen lias atendu, makana banci idalanken kami i bas berbagai aktivitas kami. Ngataken bujur kal kami man bandu Tuhan. Bage ka pe Bapa, i bas berngi wari enda, enggo ka kami pulung anak-anakndu guna ngikuti Pekan Penatalayanen i bas berngi si pepituken enda. E maka Tuhan, ertoto kami nandangi jemaat perpulungen GBKP Cengkareng. Mari Bapa, ibahanndu ketedehen atena guna banci ngikuti kebaktin Pekan Penatalayanen enda. Gelahna min Tuhan, lit das kerinduanna lalap guna jumpa ras Kam. E maka Tuhan, iendesken kami perpulungenndu guna banci gabung i bas kebaktian Pekan Penatalayanen enda. Bage ka pe Tuhan, iendesken kami ka serayanndu si erdahin i bas wari sendah, emkap sebagai liturgos Diaken Sari Beru Sembiring. Tuhan Dibata, i bas persikapen si enggo isikapkenna, enda pe Kam si masu-masusa Dibata, gelahna Tuhan banci idalankenna alu mehuli, janah terpuji gelarNdu, janah Kam si menyempurnaken i bas pelayanenna. Bage ka pe Tuhan, firman si begiken kami i bas wari si sendah arah Pendeta Alexander Simanungkalit. Enda pe Tuhan, arah kata si belaskenna, Kam si erkuasa Bapa, gelah kai si belaskenna kari tentang kebenaren firmanNdu, banci ipakeken kami bas kegeluhen kami, la saja terjeng ibegiken kami Bapa. Sebab Tuhan, tek kal kami, nduhur ras Tuhan saja ngenca hati ras jiwa kami tenang. Gelahna Tuhan, i bas berbagai perbeben ras kerina si alami kami, ngasup kami ngalakenca, adina kami rembak ras Kam. E maka iendesken kami dage di pendeta kami enda i bas tanNdu si badia. Tuhan Dibata, bage ka pe Tuhan, kerina kari acara enda iendesken kami, gelahna kerina enda Tuhan banci erdalan alu mehuli. E maka Tuhan, alemindu ka dage salah dosa si niban kami, gelah metunggung kami lalap mindo ras metunggung kami igelari anak-anakNdu. Ibenaken kami dage pekan penatalayanen kami enda, i bas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis sipuji Tuhan i bas kerina kiniulinNa si sehkenNa banta alu ras kita rende i bas Kitap Ende-enden 354 bait 1 ras 3. Kam si mbelin, Kam terberita. Genduari, o Dibata, kusehken bujur bandu. Terpuji Kam si mada kerina, si ngkelengi kegeluhenku. Si nalsal keleng ate Tuhan, bagi empas si labo luntur. Rejin tuhu dolatNdu, Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibenahi ibadahta i bas berngi enda. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras kerina isina, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si jadi penebus man manusia perdosa, i bas gelar Kesah Si Badia, ulu gegeh man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Kuan-kuan 16 ayat 1. Mari tole sipuji Tuhan i bas kerina kemulianNa, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 374, siendeken bait 1 ras 3. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehada Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Teridah kelengNdu, o Tuhan, tanNdu si negu bas percuban, terkelin geluhku iban Kam, kupuji Kam, Tuhan si mbelin. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Perpulungen banci kam kundul. Dibata si erdolat ngaturken wari-wari. Kai si jadi genduari, mbarenda lenga pernah turah i bas ukurta. Arah pengalamen kegeluhenta mabai kita ku bas sada pengakun maka Dibata nge kepe si erdolat i bas kegeluhen enda. Banci melala ndube enggo rencanata i bas jabu, bage pe i bas gerejanta. Tapi kepeken Dibata si empuna keputusen. E maka ngaku me kita wari-warinta ras kegeluhenta, Tuhan Dibata nge si empuna ras netapkenca. Uga kita arah kesempatan enda erbancina teridah ras tergejap kuasa Dibata erdahin arah kerina kegeluhenta. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 339, si endeken bait 3. Letih susah lit tiap wari, Tuhan perkuah sikap ngelayasi, kerina si nasa Ia empuna, si endesken bana ukur ras geluhta. Wari-warinta Ia empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Letih susah lit tiap wari, Tuhan perkuah sikap ngelayasi, kerina si nasa Ia empuna, si endesken bana ukur ras geluhta. Wari-warinta Ia empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Pengakun dosa. Tuhu enggo megati cakapken kami kai si la erti kami. Tuhu Tuhan enggo megati melebesa cara kami rukur ras perbahanen kami, si iakap kami nteguh gelgel kepeken bagi rumah i babo kersik kepe ngenca. Siakap kami paguh labo kepe ketahan jadi gelemen kegeluhen kami. Alemi kami, Tuhan, dikune kami megati kurang mindo kepentarenNdu. Alemi kami, Tuhan, dikune melebesa kami ngaturken wari-wari kami. Ajari kami ku wari si reh, gelah reh terukna ukur kami ngaturken wari-wari kami, i teruh perkuah ate ras liasNdu. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 377, si endeken bait 1 ras 2. Kuakuken ma dosangku. Pengalemi dosa, mari perpulungen asa bancina radu ras kita tedis. Megah iakap kami Tuhan adi nggejap maka labo kai pe kita i adepenNa. E maka man kalak si nggit ernalem tuhu-tuhu ku bas kuasa ras kedaulaten Dibata, seh me kata enda man bana. RencanaKu e me mereken wari si pepagi bagi si arapkenndu. Amin. Jeremia 29 ayat 11b. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta, nomor 381, si endeken bait 3. Kupindo Yesus nampati jaga pusuhku e, gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Pulungen banci kam kundul. Gundari seh pasana kita ngoge Kata Dibata si pemena. Kata Dibata si jadi pengogen si memena i bas berngi enda, ibuat i bas Roma 8 ayat 28 seh 30. Ibacaken kami i jenda nari. Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa, e me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa. Kalak si enggo itandai Dibata arah lebe nai, enggo itetapkenNa gelah bali ras tempas AnakNa, Yesus Kristus. Gelah Anak e jadi sintua i tengah-tengah seninana si nterem. E maka enggo ipilih Dibata kalak si enggo itetapkenNa e. Kalak si enggo ipilihNa e enggo iperembakNa ras diriNa. Janah kalak si enggo iperembakNa ras diriNa e enggo ipermuliakenNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si ndalankenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipesikap ukurta, ersada kita i bas pertoton guna ngaloken Kata Dibata. Toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, terpujilah Kam. Patut kal kami ngataken bujur, sebab kesempaten guna kami banci menatalayanken kerna kegeluhen kami, tetap ibereken Kam man kami. Ibengketi kami i bas paksa enda, o Tuhan, pekan penatalayanen kami wari tah berngi si pepituken, sekaligus penutupen kami i bas tahun 2021 enda. Tuhan, tek kal kami, keleng ateNdu tetap man kami. E maka arah kataNdu wari si pepituken enda pe, ngerana ka Kam man kami. Petangkas kuasa keleng ateNdu e, gelah i bas kerina dampar geluh si nerpa kami paksa enda pe, tetap kami hanya mengandalkan Tuhan. KataNdu e me si ngelayasi, e maka erkelangken kemahenNdu, mari ngerana Kam man kami kerina, Tuhan. Subuk kami si pulung i bas gereja enda, bage pe kerina perpulungenNdu si paksa enda pulung i rumah i bas ngikuti pekan penatalayanen enda. Peseh sura-suraNdu kami enggo sikap. Bage ka pe kari ilakoken kami lakon persadan si badia nutup pekan penatalayanen enda. Ku bas tanNdu kami erpengendes, gelah i bas kami iingetken kerna keleng ateNdu e. Tole pe reh burakna semangat kami nggeluh selaku anak-anakNdu. Kerina e petangkasNdu arah kataNdu, Tuhan. Erkelangken kemahenNdu, ngeranalah Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, endesken kami pertoton kami man baNdu. Amin. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari mulihi sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan renungen atau teks khotbah i bas penutupen tah pe wari si pepituken pekan penatalayanenta berngi enda, si nibuat i bas padan si ndekah kitab Jeremia. Jeremia bindu tah pasal 29, ayat 11 seh ayatna 14. Jeremia 29, ayat 11 seh ayatna 14, bagenda nina Kata Dibata, kuogeken man banta kerina. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si niarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku, janah ijumpaindu Aku. Erkiteken alu bulat ukurndu, idaramindu Aku. Tuhu, katangKu, ijumpaindu me Aku dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari, je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i ja nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Seh jenda pengogen si peduaken bahan khotbah pekan penatalayanenta wari si pepituken enda. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, bage pe kam kerina si i rumah, si bas paksa enda ngikuti pekan penatalayanenta enda. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Tetap semangat kita mekin, endam tetap arapen. Sebab enda pekan penatalayanen wari pepituken, tentu ate Tuhan mulihi ngingetken kita. Gelarna pe dah kam pekan penatalayanen. Jadi ada proses penatalayanen. Ada suatu proses manajemen. La terjeng dirinta secara pribadi, jabu, bage pe tentu gereja, gelah banci reh tertatana kegeluhenta selaku anak-anak Tuhan. Payo, situasinta genduari enda dah kam. Kerina nge enda kita, kote latih siakap erkiteken situasi pandemi COVID-19 enda. Nandangi berulang tahun kami, iye, dan bage ia. Tapi enggo ka tempa lit arapen, enda reh denga ka semakin ka meninggi kasus positif atau terpapar ningen ka. Tempa-tempa situasi enda erbahanca berat dingen latih siakap. Payo nge. E maka i bas kondisi si bage melala denga kal nge lalap penungkunen. Uga nge enda. Atau bahkan ada yang mempertanyakan secara teologis tentang di manakah Tuhan. Pertanyaan enda kam la kap menukah njabapsa. Sebab adi sijabap pe adi kalak Karo dah kam macing katakenna kam kai kin dulang, la kam nina. La menukah. E makana puji Tuhan ninta i bas menaken rangkaian rencana kegiatan gerejanta tahun 2021, pekan penatalayanen enda GBKP mencoba menatalayanenken, ngaturken kegeluhenta baik secara pribadi, jabu, bage pe tentu gereja, gelah tertata baik kerinana. Sebab dah kam, Tema tahun 2021 Pekan Penatalayanenta secara umum enda ituriken i jenda, "Kam temanku." Si nibuat i bas kitab Johanes nari i bas serangkaian khotbah di, apa, Pekan Anggur, Yesus Pekan Anggur, i bas si iturikenna kerna uga kita enda ikataken Yesus, "Kam temanku," tapi lit irangkaikenna adi ikutkenndu katangku, idalankenndu sura-surangku. Enda si idah i bas tema umum. E maka merangkai si kerina gerejanta enggo berbahan tema-tema i bas wari pemena seh wari pepituken. Engkai maka enda sitik iuri kami? Sebab enda penutupen Pekan Penatalayanenta enda, jadi tentu isimpulken i bas berngi sendah. Seh banci ka kari reh terangna, reh teridahna kari pengertin-pengertinta. Bas wari pertama iturikenna i je, "Kam teman-temanku." E maka wari si peduaken iturikenna, erkiteken kita enda Tuhan iturikenna ise kita. Secara pribadi iturikenna ka anak e, e me pemere Dibata. Enda merangkai i bas tahun program 2021 si enggo itetapken GBKP. Maka iturikenna i je generasi muda menjadi berkat. Dalam konteks si e, secara kerina atau umum kita, tentu iarapken 2021 enda i tengah kondisi kai kal pe si ialami, tetap kita jadi berkat dan dimulai sebagai ujung tombak masa depan gereja, generasi muda, KAKR, terus pe ku Permata. La ka e ngurangi peran orang tua kita kerina Mamre Moria, terus pe ku orang tua si enggo Saitun. E makana iertiken i je ise anak e. Iertiken ka pe i bas wari si peteluken, adi enggo sieteh ise anak e, turiken man kesusurenta, gelah iangkaina uga keleng ate Tuhan tetap i bas kegeluhen enda. Enda wari peteluken, wari peempatken, ituriken ka i je paksa Tuhan, waktu Tuhan, em si payo. Erbage-bage kondisi si nialami, tapi waktu Tuhan tetap ia terbaik. Itu harus menjadi iman dan pengamenen dirinta. Kenca enggo sipahami kerina i bas waktu Tuhan e, e makana i bas kerina kita ndahiken kegeluhenta, cukupkenlah kerina keperlun geluhta e. Gelah i bas kerina situasi e pe, la kita kote, la kita labuh, siangkai nge kerina kondisi genduari, usaha pe bage mandek. Ekonominta, lit ka kena si PHK ras si debanna kerina. Tapi la isuruh Tuhan kita ngadi, tapi terus erdahin guna ncukupken keperlun geluhta. E makana wari si nderbih iturikenna ka man banta, uga kita nggeluh sebagai interaksi sosial bermasyarakat, kalak si enggo iwarisken budaya ntah pe adat istiadat, janah Tuhan ngergai i bas si kerina. E maka i bas Tuhan e ngergai kerna kai si enggo iberekenNa man banta, kita pe ngergaisa ka, gelah banci sitata mulihi peradatenta, terkhusus tentu sebagai kalak Karo. Alu bage arah adat pe, tetap Tuhan si ipermuliaken. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan. Wari pepituken enda, sekaligus nutup pekan penatalayanenta enda, i jenda pe banci isingetken man banta uga maka rencana Dibata mehuli. Enda temanta wari pepituken enda. Rencana Tuhan baik. Nah, mungkin pertanyaan rencana Tuhan yang baik enda i bas penutupen enda, tentu enda menjadi kesimpulan man banta. Makana i bas kerina si nialami kita bas geluh enda, njabap penungkunen si ndai, masih adakah Tuhan? Di manakah Tuhan ras si debanna kerina? Maka situhuna, Tuhan tetap merancang sesuatu yang baik. Dan ini yang dijawab oleh teks khotbah kita pekan penatalayanen wari si pepituken enda. Adi manjar-anjar siuri i bas kitab Jeremia, pasal 29 ayat 11 seh 14 enda. Adi sinen datas, enda konteks teksna berada di posisi bangsa atau kalak Jehuda ibuang ku Babel. E maka i bas pembuangen i Babel e, enggo melala je kesulitan ini hadapi. Tapi i bas kondisi si bage ka pe kepeken, melala ka nge berita hoax, kai kin gelarna, hoax, hoax atau kapalah, paksa si terjadi. Nai la lit berita hoax ningen, tapi nabi palsu. Si nuriken kerna kai perkataan-perkataan si la payo. Maka katakenna, "Lo ndekah kita kari ibuang ku Babel ah. 2 tahun ngenca, jenari kari enggo kam kita lepas." Idah kam berita si bage, idah kam, kalak Jehuda ndai, enggo meriah kapna. Tapi reh Dibata erkelangken Jeremia, lang. Bukan itu. Bahkan adi si oge datas nari kataken Tuhan, enggak, 70 tahun. Si berekenna, si ikatakenna, si akan terjadi nandangi kegeluhen bangsa Jehuda paksa si ibuang i Babel. Tentu i bas paksa si e lit proses si ate Tuhan ikatakenna. Guna banci kita ngidah apa sih rencana Tuhan itu. Apakah Tuhan membiarkan proses bangsa si e menderita i bas pembuangan i Babel? Senina dingen turang, rencana rancangan Tuhan si ikataken bas teks enda selalu baik dan damai sejahtera. Tidak pernah rancangan celaka. Tapi ada proses yang harus dijalani. I je ate Tuhan membentuk kita sedemikian rupa. Nai pe bage. E maka melala kang megati penungkuni, kenapa dulu bangsa Israel ketika keluar dari Mesir itu harus melewati turun, adi peta ndai turun ku teruh, setelah itu naik lagi ke atas sampai 40 tahun. Lang banci pinter saja buatna dalanna. Tapi tidak. Ada proses pembentukan umat untuk menunjukkan siapa Allah. Ia berkuasa dan bertakhta. Adi ras Aku kam, kam menang. Dan paksa si itulah proses pembentukan. E maka sekalenda pe kuterjemahken ka si enda. Dengan kata-kata si lit i bas Pustaka Si Badia bahan khotbahta sekalenda, maka rencana Tuhan itu tetap baik. Benar, labo sieteh katawari ngadi situasi pandemi COVID-19 enda si nerpa kita. La siangke. Sealih-alihna pe i tengah-tengah kegeluhen enda ahli kai gelarna, epidemiologi atau ahli mungkin si virus si debanna pe kerina, sulit untuk memprediksikensa. Janah banci jadi ka pe sikataken dah kam, ngeak ndigan e ningen, bisa. Sope denga COVID-19 enda pe, enggo ka nge melala pandemi-pandemi si terjadi bas pertibi enda. Adi nendu kari bas YouTube ah, cukup mbue wabah-wabah si terjadi tengah-tengah doni enda. Awal 1334, 1350, si gelari Black Death. Enda dah kam 16 tahun terjadi, kurang lebih 30 seh 50 juta kalak mate bas doni enda. Lanjutkenna ka wabah besar i London nina. Si gelari dungna gelarna pes. Enda pe sekitar 20% populasi dunia mati. Lanjutkenna ka pe flu Spanyol 1918, 1919. Enda 500 juta kena infeksi, 50 juta lebih kalak mate. Termasuk pe cacar, TBC, terus ka pe ku flu Asia tahun 57, 1,1 juta kalak mate. Flu babi 2009, enda ka pe 574.400 kalak mate. Flu Hong Kong, enda ka pe 1 juta kalak mate. HIV AIDS enda pe la ka cukup mbue ka. Bahkan SARS, MERS, ras kai deba kerinana si terakhir-terakhir ndai, seh genduari COVID-19, coronavirus enda si enggo ikataken, langa ka bo siangka. Tapi si pasti enda pe membutuhken korban. Tapi tentu i bas kerina peristiwa-peristiwa si bagenda rupana, tetap lit denga lalap penungkunen ka ndai. Di manakah Tuhan? Mengapa Tuhan membiarkan ini terjadi? Atau salah siapakah ini? Dah kam macam-macam je kerina. Teologi Perjanjian Lama memang banyak sekali berbicara tentang pertobatan. Ketika Anda kembali ke jalan-Ku, Aku mengasihimu. E maka melala ka perdebatken kalak genduari posisi pandemi enda. Apakah karena manusia berdosa? Sekejam itukah Tuhan? Enda ka menjadi pertanyaan, dan bage ia. Tapi bicara bage ka kal pe gia ningen labo dalih. E ka dalan-dalanta untuk membentuk diri. E maka i bas kerina proses si bagenda, jangan mengurangi semangatta sebagai anak-anak Tuhan. Sebab payo nina ndai i bas kitab Jeremia, rencana Tuhan tetap akan selalu rencana yang baik dan damai sejahtera. Itu harus kita aminkan. Gelah ula kita keleh, letih kal siakap kari ngukurisa i bas kerina. Melala terjadi kejadin-kejadin bas pertibi enda, labo tahun 2020, bage pe 2021 enda saja. Langa ka bo sieteh kari uga 2021 enda. Tapi si pasti, anak-anak Tuhan tetap imenangkenNa, e makana tema umumta, "Kam teman-temanku, kam temanku," nina Yesus, "adi idalankenndu katangku." Dan ketika kita ipahami sebagai teman Kristus, maka pada saat yang bersamaan Kristus tetap bersama dengan kita. E makana siamenken senina dingen turang si ikelengi Tuhan. Bali nina lagu lirikna deh kam, lagu-lagu kai nina, "Tangan Tuhan sedang merenda suatu karya yang agung mulia, saatnya kan tiba nanti, kau lihat pelangi kasih-Nya." Adi siamenken akapndu lagu si bage deh kam, paksana gundari naktak gia iluhta erkiteken situasi si genduari. Kita imani, tangan Tuhan sedang merendaku, membentukku sedemikian rupa. Tapi aku percaya Tuhan bersamamu, aku tetap akan dimenangkan dengan perkara ini. Ini harus tetap semangatta. Adi spirit si tetap lit bas kita, deh kam, imunta pe naik. Enda lang, yo oh, ningen ka, sibegi ka bas TV ah, enda ka kin terpapar ningen ka, yo oh, latih siakap ngukurisa. Katawari enggo nambah-nambah latih perukurenta. E deh kam, la kal gia aku ahli medis, tapi kuakap ahli medis e pe setuju, enggo ka nge turun daya tahan tubuhta, imun tubuhta adi mbue isa kari man ukurenta. Sebab cerita ka kuari ahli medis deh kam, la gia ia dokter tapi perawat, ketika seseorang dikatakan positif, je pe enggo langsung drop ia mis. Megi berita positif e kin pe mis, dek ining enggo lemas mis. E maka, sekelenda teruslah kita isemangati. Labo siangka gundari kerina kondisinta. Si nderpa kita masalah positif negatif. Inilah fakta kejadian si lit bas kita. Kita tidak menghakimi siapa pun. Tapi mari kita menjaga diri sebagai anak-anak Tuhan. Gelah i bas kutera kai kal pe si nihadapi kita, kita tetap bersama dengan Tuhan. Adi penungkunen ndai ngayak ndigan ningen e, harus iameni ka bage nina kata lagu wari kepiga kin si katakenna, endeken ndai waktu Tuhan. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Oh, ini lagu luar biasa situhuna. Tapi lagu enda marilah si jadi kekuatan man banta paksa genduari. Benar bage kata kami ndai waktu paksa genduari pandemi bagenda labo dung-dung. Tapi si imani waktu Tuhan itu pasti yang terbaik. Tepat pada waktunya Tuhan cidahken kuasa keleng atena. E maka mari perpulungen si ikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Si imani enda. Enda me penutupen pekan penatalayanenta. Ate Tuhan itatana mulihi kita menghadapi kerina situasi. La sieteh wari pepagi, kedun, minggu si reh, atau mungkin sada tahun enda apa yang terjadi. Tapi kita penuh dengan kepercayaan dan iman. Bersama Tuhan, aku tetap akan menjalani hidup ini. Dan bersama Tuhan, aku imani aku pasti dimenangkan dengan perkara si genduari enda. Mari, itu iman kita. E maka menguatkan kita bas wari enda. I bas penutupen pekan penatalayanenta, kita akan lakukan lakon persadan si badia, perjamuan kudus. Sebagai sada bentuk uga kita banci ingetken mulihi kasih Allah yang luar biasa. Ini semacam mimesis, mengenang atau mengingat suatu peristiwa yang dulu dan membawanya kepada peristiwa hari ini. Gelah sisadari betul uga keleng ate Tuhan i man banta. Payo melala nge enda kekurangenta, tapi Kristus tetap mau menjadikan kita bage tema umum pekan penatalayanenta enda, "Kam teman-temanku, kam temanku." Itu kata Tuhan. Dan imanilah e, la pernah itadingken Tuhan kita. E maka arah perjamuan kudus enda pe kita jadiken kesaksinta. Sialoken kari roti ras anggur sebagai simbol daging ras darah Kristus, menjadikan kita menyatu dengan Kristus menghadapi semuanya i tengah-tengah kegeluhen enda. Ingat, tangan Tuhan saat ini sedang merenda. Dan di dalam itu, rencana Tuhan akan selalu baik. Dan percayalah, waktu Tuhan tepat waktunya, Dia akan menjadi Tuhan, penolong, pengasih, terus engkelengi kita i bas kerina dampar geluhta. Sidalan enda kerina bersama Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan Dibata, i bas kataNdu si nialoken kami, iingetken Kam kami kerna kuasa keleng ateNdu arah kataNdu. Arah kai si isaksiken i bas kitab Jeremia pe, makana i bas si rencana ras rancangan Tuhan tetap baik. Ibaba kami bas konteks kami paksa jaman kami genduari. Tuhu mberat latih i bas kai si niderpa kami paksa enda. Tapi tek kal kami, Bapa, keleng ateNdu tetap man kami. Enda me iman kiniteken kami, ialaken kami kerina situasi enda ersada kami ras Kam. Enda me kiniteken kami. Maka Tuhan, temani sampati kami tetap i bas kami ndalani kegeluhen enda. Bersama Tuhan, kami akan jalani hidup ini. Terpuji Kam, Bapa, genduari seh rasa lalap. I bas gelar Tuhan Yesus, kami reh ertoto man baNdu. Amin. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan, i bas pekan penatalayanenta enda, erkiteken silakoken kari lakon persadan si badia, e maka i bas paksa enda iundang kami kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahenta man Tuhan. Janah i bas kita ersikap ngendesken persembahenta, ikataken Tuhan man banta, erkelangken Kitab Kuan-kuanen 8 ayat 21, "Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala, rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga." E maka mari dage perpulungen si ikelengi Tuhan, subuk kita i gereja enda bage pe kam kerina perpulungen si i rumah, si sikapken persembahenta, kita beri yang terbaik kepada Tuhan. Janah i bas kita nehken persembahen enda, sipuji Ia rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku. Sibengketi ku bas pertoton persembahen bage pe pertoton siapatta. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi Tuhan, kami ngataken bujur man baNdu, sebab gejapken kami tetap keleng ateNdu. I bas kami ngelakoken pekan penatalayanen kami, i bas tahun 2021 enda seh i bas wari berngi si pepituken tah pe terakhir, gia kami ngelakokenca secara live streaming, ikuti perpulungenNdu i rumahna nari. Tapi tek kal kami, Bapa, rangkaian kerina ibadah si bagenda rupa pe, la ngurangi kiniteken kami rikut ras semangat kami i bas ngikuti ibadah-ibadah kami. E maka, o Tuhan, bujur pe i bas kesempaten kami banci ngikutisa, janah enggo ka pe banci ibereken kami persembahen kami, wari pepituken pekan penatalayanen kami. Mindo kami alokenndu ras ipasu-pasundu persembahen si enggo ipepulung kami, gelah arah si enda pe tetap teridah kemulianNdu. Tek kami, Bapa, rikut ras pengakun kami, kai si lit i bas kami, Tuhan merekenca. I bas kami nehken persembahen kami la pernah e ngurangi kami, tapi tek kami itambah-tambahkenNdu tetap pemere keleng ateNdu pe man kami kerina anak-anakNdu. Bapa, tole pe i bas paksa enda kami ertoto, i bas paksa enda. Kerna kegeluhen kerina perpulungenNdu i tengah-tengah, khususna i bas gerejaNdu, khususna i bas GBKP Cengkareng enda. Enda pe Kam si masu-masu, Tuhan, i bas kerina dampar geluh, masuk pe i bas kerina perjuangen-perjuangen si idalanina i bas kegeluhen. I tengah situasi si nerpa kami paksa enda, Kam si erkuasa, Kam si jaga kegeluhenna kerina, gelah tetap pe ia, Tuhan, semangat ndalani wari-wari geluhna. Semangat e menjadi gegehna ka, janah igejapkenna tetap pe keleng ateNdu, alu bage, Bapa, imenangken ia i bas tep-tep perkara si nihadapina pe. Tole pe itotoken kami kerna bangsa ras negara kami, enda pe Kam ngidah, Tuhan, i bas kerina upaya, i bas kerina perjuangen si ilakokenna. Terkhusus erkiteken situasi pandemi si bagenda rupa, e maka endesken kami pe pemimpin-pemimpin kami bangsa kami enda ku bas tanNdu. Bereken Kam tetap gegeh kepentaren man bana, subuk i bas pemangku kebijakan, pemuat keputusen-keputusen, gelah banci pe kerina iaturken mehuli, termasuk pe pelaku-pelaku kerina, o Tuhan, guna mempercepat kami darat atau lepas i bas pandemi si bagenda rupa. Tuhan, Kam erkuasa i bas kerina. Jenari tentu tetap totoken kami garda terdepan, para medis, para peneliti, bahkan orang-orang si ipercayaken guna mereken pelayanan-pelayanan erkiteken pandemi si bagenda rupa. Bereken Kam man bana tetap gegeh, semangat man bana, Bapa, gelah terus banci idalankenna kerina peran tanggung jawabna, alu tetap ka pe ia erpengendes man Tuhan saja. Kam erkuasa i bas pe. Tole pe kami ertoto i bas paksa enda, o Tuhan, kerna tahun program si enggo irencanaken gerejaNdu i tengah-tengah GBKP, i bas uga kami banci makeken, jadiken, ndukung, mabai anak-anak kami, permata kami, KAKR kami sebagai generasi muda yang menjadi berkat i tengah-tengah kegeluhen tahun 2021 enda. Mari Tuhan, Kam si masu-masu. Sebab kenca enggo ka idungi kami kari pekan penatalayanen enda, tentu iterusken Kam me kegiatan-kegiatan gereja secara rutin ibahan kami. Gia situasi lit dem i bas keterbatasen, ilakoken secara live streaming si bagenda rupa. Tapi tek kami, Bapa, tahun 2021 enda pe, raduken ras gerejaNdu banci itatalayanken kerina alu mehuli, rencana kerina program-program kerja pelayanen, janah tentu i bas si pe banci kami jadiken kerina anak-anak kami si nguda, mulai KAKR kami terus ku permata kami, sebagai generasi muda gereja yang menjadi berkat i tengah-tengah kegeluhen enda. Pasu-pasu gerejaNdu i bas ngelakoken kerina dahin enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe secara khusus kami ertoto kerna keberadaan anak-anakNdu, perpulungenNdu, i tengah-tengah runggun kami GBKP Cengkareng enda, si lit genduari situasi bas perbeben sakit pinakit si ngkenai ia. Tuhan, anakNdu genduari lit i bas perawaten medis i rumah sakit, itotoken kami i bas paksa enda. E me Nande Nela Sembiring, Aditya Putra Sembiring, bage pe orang tua kami ntah pe Karo Juan Pandia, i bas paksa enda i bas perawaten i rumah sakit. Tuhan, ku bas tanNdu me kami erpengendes, gelah i bas kerina proses pertambaren si ilakoken man bana, gegehna i bas Tuhan nari. Kam makeken kerina perkakasNdu, Tuhan, mulai i bas dokter si ngerawat ia, perawat, peralaten kerina si ipakeken, bahkan tambar si ialokenna pe. KuasaiNdu e kerina, Tuhan. Termasuk pe mulai i bas ketenengen, i bas perukuren anakNdu enda. Semangat si lit i bas ia. Janah i bas si e tentu kiniteken si paguh. Tep-tep pertoton si penangkih kami tek kami jadi alatNdu ras pasu-pasuNdu, guna banci mereken kesembuhen man kekelengen kami enda. La lit si metahat i bas Kam, Bapa. Kam si mereken si terbaik man bana. Janah mindo kami bereken Kam pe kesembuhen man bana, arah kerina media si ipake genduari guna nambari ia. Terkhusus ka pe totoken kami kekelengen kami Paguh Tarigan. I bas paksa enda, i bas perawaten medis. Janah aloken kami berita, Tuhan, i bas wari enda mungkin kari berngi ilakoken tindakan operasi man bana. Tuhan, labo lit gegeh kami. Tapi Kam me Dibata kami si erkuasa i bas. E maka ilebuh kami Kam, Tuhan, mari kuasaiNdu ia. Bereken Kam ketenengen man bana, gelahna kerina proses tindakan operasi si ibahan man bana, kerina erdalan alu mehuli. Alu Kam turut campur tangan man perawat, dokter, kerina peralaten, ipebadiaken kami kerina, Tuhan. Gelahna banci pe arah kerina e, kekelengen kami enda pe ndatken kesembuhen i dur Tuhan nari. Proses perdalan operasi enda i bas gelar Tuhan Yesus, kerina banci erdalan alu mehuli, janah banci ka datken ulih yang terbaik, seh banci datken kekelengen kami Paguh Tarigan enda kesembuhen i dur Tuhan nari. Tuhan Yesus si masu-masusa. Tole pe kami ertoto i bas paksa enda, nandangi kerina perpulungenndu si i bas paksa enda i bas masa-masa pemulihen, penyempurnaan kesehatenna. Ersada kami i bas pertoton kami, Tuhan, notoken ia kerina. Baik e Pertua Emeritus kami Rasmuli Sembiring, Naras Rembrandt Ginting, Nande Boy Pandia, Nora Nande Charles Sembiring, bage pe Charles Sembiring, Karina Aritonang, ras Sambat Surbakti. I bas gelar Tuhan Yesus, i bas kerina paksa genduari, kerina proses penyempurnan kesehatenna, ipasu-pasundulah Tuhan. Guna banci ka pe idatkenna kesempurnan bas kesehatenna. Tentu i bas kerina proses si idalanina selama enda lit i bas keadaan kurang sehat. Genduari enda pe lit gia teruskenna pertambaren si ibahanna. Tek kami Tuhan menyempurnaken kerina si e. Pengarapen, pemindon ras toto kami Bapa, gelah banci ka pe sempurna kondisi kesehaten anak-anakNdu enda. Bapa si ni Surga, totoken kami pe tetap pandita kami, Pendeta Dewi, enda pe Kam si masu-masu i bas pemulihen penyempurnan kesehatenna, gelah banci ka pe, o Tuhan, reh tetapna teridahna kemulianNdu arah ia, janah banci pe tetap isaksikenna kiniulin Tuhan arah kai si enggo ialamina i bas kegeluhenna, tek kami reh sempurnana kesehatenna, janah reh teridahna kemulianNdu arah pelayanen pendeta kami. Tuhan Yesus, si masu-masu pendeta kami enda pe. Bapa si ni Surga, melala denga si arus ipindoken kami, i bas kerina dampar kecibal kerina perpulungenNdu. Tapi tek kami Bapa idahndu kerina si jadi i bas kami. Mari Bapa sempurnaken Kam. Kai kal pe si jadi i bas kami, subuk i bas kondisi kesehaten, bahkan perekonomian kami si genduari enda, si mungkin lenga bagi ukur kami kerina perdalanenna, tapi tek kami Bapa, dalani kami kerina ras Kam, janah kami ngasup ndalanisa, sebab rancangan Tuhan tetap baik dan selalu memberi yang terbaik, dan rancangan itu adalah damai sejahtera. Bujur Bapa, i bas kerina pemindon kami enda, terusken kami kentisik nari ngelakoken lakon persadan si badia, hadir Kam alu kuasaNdu, gelah arah si ka pe banci kerina reh tergejapna man kami, uga belinna keleng ate Tuhan nandangi kami. I bas sada gelar kami reh ertoto man baNdu, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, subuk i japa pe kita i bas paksa enda ringan, seh me paksana si bengketi me lakon persadan si badia guna nutup pekan penatalayanenta i bas tahun 2021 enda. Mari ersikap kita alu kiniteruken ukur, siikuti pekan penatalayanenta enda, gia kita i rumah. Sisikapken kerina perlengkapen si enggo iaturken, gelah i bas paksana kari banci radu ras silakoken enda. Ingetken Tuhan man banta. Senina dingen turang i bas Tuhan Yesus Kristus. Si bengketi me lakon persadan si badia. Kenca sada minggu kita ngikuti pekan penatalayanenta. Penatalayanen gelah penataan geluhta, penataan erta-ertanta, bage pe pendahinta, reh ulina ras reh ngenana ate Tuhan. Arah lakon enda pe ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah reh teguhna persadanta ras Ia. Bagi si tersurat i bas 1 Korinti 10 ayat 16 seh 17 nina, "Asum si inem lau anggur tare calung si enggo ipasu-pasu alu ngataken bujur man Dibata, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus. Janah asum icepik-cepik roti guna ipan ras-ras, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula ni Kristus. Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita aminna pe nterem sada kula nge, sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit Dibata njadikenca. Janah manusia ibere Dibata guna ngusahai ras njagaisa. Tuhan Yesus enggo mate dingen enggo keke lako nebusi manusia perdosa, ras pebadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage, subuk gegeh, kengasupen ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna ngkelengi Tuhan Dibata, bage pe temanna. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna kam siajar-ajaren alu kepentaren, guna sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah, guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa. Dage, tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana tah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Yesus. Tep-tep kali dage kam man roti janah minem taru calong e, iberitaken kam kematen Yesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Yesus kita, gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata. Jadi ajar-ajarNa ras ndahiken dahin si mehuli, e me ndalanken keadilen ras kebenaren, nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak si tertindas, ras mesera baban geluhna, mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli, ras alu dem tanggung jawab. Alu bage Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta. Arus dage nguji bana lebe sekalak-sekalak rikutken penungkunen si isehken man bandu. Marilah kita kerina si ikut i bas lakon enda, subuk bas gereja enda bage pe kita si i rumah. Tedislah kam, janah aloilah penungkunen enda. Si pemena, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata. Si peduaken, tek nge kam maka Tuhan Jesus kap Juru Selamat doni enda, janah erpadan kam maka nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam meritaken Berita Si Meriah ni Tuhan Jesus. Si peteluken, ngejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam cidahken ulih Kesah Si Badia e i bas geluhndu si tep-tep wari. Erpalasken penungkunen si enggo kupeseh man bandu kam kerina si ngikuti lakon enda, adi tuhu bagi atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bagi ateku." Tuhu bagi ateku. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, nintalah ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, Aku tetap negu-negu kam, dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen banci kam kerina kundul. E maka ersikap me kita guna ikut i bas lakon persadan si badia e. Mari i bas persikapenta enda rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 207, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Kuendesken geluhku. O aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah min perbahanenndu, tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Marilah senina dingen turang si ikelengi Tuhan Yesus. Subuk kita i gereja enda bage pe kam kerina perpulungen ni Tuhan si lit i rumah. Mari siangkat roti si enggo lit i bas kita sekalak-sekalak. Ingetken man banta enda me simbol daging ni Kristus. Janah i bas si iingetken man banta, ipesehna man banta, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, panken. Marilah perpulungen si ikelengi Tuhan. Siangkat anggur si enggo lit i bas kita. Ingetken man banta, enda me simbol dareh ni Kristus, si niamburken guna kita, guna nelamatken kita. Buatken, inemken. Kerinana taresa, calung enda me padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende. KiniulinNdu nalsali geluhna. Useken min keleng ateNdu man kami tiap erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadanta ras Kristus, ipekeke Dibata kita ras Jesus Kristus, janah Ia setia kap. Tetap icikepNa perjanjinNa, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si ngkelengi Ia ras si ngikutken pedahNa. Amin. Terpuji Tuhan, i bas kita enggo banci ngikuti lakon persadan si badia enda, e makana siendesken ka sekali persembahenta secara khusus kerna lakon persadan si badia enda, enda sebagai ungkapan syukur ras pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta kerna lakon persadan si badia enda, mari sipuji ka Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta si ndai si enggo siendeken, i bas kitab ende-enden nomor 471, Ermengkah Ukurku. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca, Tuhan, persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca, Tuhan, lit pemindonku, aloken min, Tuhan, persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Sabancina mari ras kita kerina tedis, sibengketi perpadanen man Dibata. Alu responsoria silakoken, Tuhan ngaturken wari-warinta, i bas tanNa kap keputusenNa. Tetap kami patuh nandangi kerina pengaturkenNdu geluh kami, Tuhan. Teklah maka kerina si mehuli jadi i bas rencana Dibata. Tek, dingen tetap ukur kami nandangi pengaturkenNdu kegeluhen kami kerina. Amin. Amin. Mari sipepaguhi dage perpadanenta enda, alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 309 siendeken kari ayat 1 ras 2, Pengasup Kami, o Tuhan. ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, pertoton Tuhan, ninta dage mbelaskenca ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tek dingen ernalemlah tetap man Dibata, janah kerna si irencanaken Dibata e me si mehulina i bas geluhndu. Guna jadi gegehndu, aloken kamlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Tuhan, i bas pekan penatalayanenta berngi si pepituken enda, bage pe lakon persadan si badia enggo erdalan alu mehuli, bujur pendeta i bas pelayanenndu, bage pe kita si ertugas i bas berngi enda. Gundari masuk kita paksa teneng, pakta seneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung, gundari endesken kami man kam ketua guna nehken piga-piga momo. Shalom. Tuhan kita maha dahsyat. Tuhan kita luar biasa. Enggo banci sidungi pekan penatalayanen pitu berngi. Bujur man Pendeta Alexander Simanungkalit i bas pelayanenndu berngi enda. Bujur man bandu kerina diaken-diaken si melayani bas berngi enda. Khususna ikataken kami bujur man organis gonggom, man tim IT si cukup tangguh hampir tiap berngi melayani i gereja enda dalam situasi suasana keadaan bagenda rupana. Dibata si masu-masu kam tetap, sehat-sehat kam kerina, sehat-sehat kita kerina. Selanjutna, senina ras turang. Kenca dung pekan penatalayanen enda, si masuki me kegiatan rutin ibadah-ibadahta, baik perpulungen jabu-jabu, baik PA, si bakal silakoken i bas bulan Februari. E maka, mari bersiap-siap kita, setia tetap kita, Covid tidak menghalangi penambahenta ku Dibata. Bage me kap kami bas berngi enda, selamat malam, mejuah-juah man banta kerina. Ras. Shalom. tanganku. Ya, kita ke tengah berdoa, doa penutup.